Yiddishe Meises in Cheder, brought to you by the creator of Shazak Productions, Rabbi Moshe Moskowitz. That's me. I told these stories live to Kita Aleph in Cheder Lubavitch of Chicago during the years of Tufshin Mem Hey till around Tufshin Nun Hey. That's 1985 to 1995. Those were the days of cassette recordings. Hope you'll enjoy listening to these mices as much as I enjoyed telling them. And don't forget, help support these and other educational products by purchasing the amazing Shazak materials, Out of Egypt, Queen of Persia, and Miracle Lights. And now, the Misa. ס'געשען סאך יארן צוריק. נישט זייער אסאך יארן צוריק, נאר אסאך יארן צוריק. עס איז געווען אין רוסלאנד, אין ראשע די מעשה. ס'געווען קליינע אינגעלע, און דער אינגעלע איז געווען זייער לאקי, ווייל זיין טאטי איז געווען א צדיק, און נישט נאר זיין טאטי איז געווען א צדיק, ער איז אויך געווען א רעבע, ער איז געווען דער ליובאוויטשער רעבע, אבער זיין נאמען איז געווען די מהרש. דער רבי, רבי שמואל, אלע צוזאמען, דער רבי, און רבי שמואל האט געהאט א אינגעלע וואס איז געווען א גוטע אינגעלע, א זיסע אינגעלע, אלע האבן אים געגליכן, און ער איז געגאנגען צו חדר, און ער איז געווען פיר יאר אלט. איין, צוויי, דריי, פיר. אלע צוזאמען. איין, צוויי, דריי, פיר. פיר יאר אלט. און דער קליינע אינגעלע, דער זון פון דער מהרש, דער רבי, רבי שמואל, האט געהייסן, he was called, שלום בער. אזוי ווי מיר האבן א שלום בער אין אונזער כיתה. זיין נאמען איז געווען שלום בער. פיר יאר אלט. אלע צוזאמען. איין. צוויי, דריי, פיר. פיר. אוי, מיר האבן א שמואל אויך אין די כיתה. סאו שמואל איז די טאטע און שלום בער איז דער זון. שלום בער איז געווען זייער קלוג. ווען ער איז געווען פיר יאר אלט האט ער שוין געלערנט חומש מיט רשי. חומש מיט רשי האט ער געלערנט אזויפיל זאכן, און ער האט אלעמאל געגליכן גיין צו חדר ווייל ער האט געגליכן צו האלטן. ער האט געגליכן האלטן די פינגער אויף די פלאץ. און ער האט געגליכן צו דאווענען אזוי שיין, ער האט אלעמאל געזאגט ברכות השחר אינדערפרי, ער האט קיינמאל נישט פארגעסן זאגן ברכות השחר, ער איז געקומען אביסל פריער צו חדר, אלעמאל האט ער געלייגט זיין סידור אויף די טיש, די צדקה אויף דער זייט, אוועקגעלייגט די האומווארק וואס ס'דארף צו גיין, און ער איז אלעמאל געווען די ערשטע צו טאן דאס. און שלום בער האט געגליכן אלץ אין חדר, אבער איין זאך האט ער נישט געגליכן אזויפיל, he didn't like, ער האט נישט געגליכן, וואס מיינט נישט געגליכן? He didn't like! נישט געגליכן צו גיין צו ריסעס, ער האט אלעמאל געגאנגען צו זיין רבי און געזאגט, רבי! ער האט נישט געוויינט, ער האט געזאגט אזוי קוועטשיג, ער האט געזאגט רבי! דו ווייסט וואס מיינט קוועטשיג? יא! האט עימיצער אמאל געקוועטשט אין די כיתה ווען דו ביסט געווען אסאך קלענער? יא! יא, עימיצער קוועטשט אין די כיתה יעצט? ניין! כאַ! כאַ! חס ושלום! יא, מ'טאר נישט קוועטשען. מ'קען וויינען אביסל ווען מ'טוט תשובה אין שול, מ'קען וויינען אביסל, אבער קוועטשען? דאוז דעיס אר אווער, גוד ביי צו קוועטשען. עניוועיס, איז ער געגאנגען צו זיין, ער איז געגאנגען צו זיין רבי און געזאגט צו זיין רבי, רבי! דאס איז געווען זיין רבי'ס נאמען, רבי, אקעי? ער האט געזאגט, רבי! קען איך פליז נישט גיין צו ריסעס? און די רבי האט געזאגט, שלום בער, פארוואס ווילסטו נישט גיין צו ריסעס? געזאגט, אה, רבי, איך וויל נישט גיין צו ריסעס ווייל איך גלייך לערנען תורה און איך וויל ליינען די ביינדער פופציג הונדערט מאל. ליינען די ביינדער פופציג הונדערט? דו מיינסט די חודש אלול? יא רבי איך ווייס דאס אויסעווייניג ביי הארט, ווילסט הערן רבי? רבי האט געזאגט שור שלום בער לאמיר הערן. חודש אלול איז א שיינע חודש. און די רבי האט געזאגט שלום בער, שלום בער, גענוג שוין, איך ווייס דו ווייסט עס אזוי גוט, אבער איך קען דיר נישט לאזן בלייבן. אבער רבי, איך וויל, איך וויל, איך וויל לערנען אויך חומש, איך גלייך צו לערנען חומש אזויפיל. שלום בער, דו ווייסט די פסוקים זייער גוט, דו קענסט לערנען די חומש אזוי גוט, דו ביסט א גרויסע תלמיד חכם, אבער שלום בער, דו ווייסט ווער איז געווען א צדיק? און שלום בער, יא, איך ווייס רבי, נח איז געווען א צדיק, און דאס איז אין אונזער פרשה, אבער אין אנדערע פרשה, אברהם איז געווען א צדיק, און משה איז געווען א צדיק, און אהרן איז געווען א צדיק, איך ווייס אסאך צדיקים, יונה איז געווען א צדיק, און די אלטע רבי איז געווען א צדיק, די בעל שם טוב איז געווען א צדיק, אסאך צדיקים. דער רמב"ם איז געווען א גרויסע צדיק און רש"י, שלום בער, ווייסט אזויפיל זאכן, אבער ווייסט וואס? איך ווייס אז דו דארפסט גיין צו ריסעס, אבער רבי איך וויל נישט וויל איך וויל לערנען מער תורה רבי איז דאס געווען א גוטע קוועטש? יא! געזאגט, דער רבי האט געזאגט הער אויף קוועטשן שלום בער. דו וועסט גיין צו ריסעס ווייל א איד דארף זיין געזונט, בי העלטי, מען דארף לויפן אביסל, און דערנאך אז דו וועסט לויפן און זיין געזונט וועסטו קענען קומען צוריק און לערנען איווען בעסער, סאו שלום בער האט געזאגט אקעי רבי! ווייל שלום בער האט אלעמאל געוואוסט ווי צו זאגן וואס האט ער אקעי רבי! גלייך האט ער געזאגט אקעי רבי, און ער איז געגאנגען ארויס און געלאפן אסאך און געשפילט שיין מיט זיינע חברים מיט זיינע פריינט. געשפילט אזוי שיין און געלאכט אביסל און קיינמאל נישט געקריגט, נעווער פאוט, נעווער ארגיוד, קיינמאל נישט געשלאגען א איד חס און געשפילט אזוי שיין, דערנאך איז געקומען צוריק פון ריסעס געווען די ערשטע צו עפענען זיין ביינדער אדער זיין חומש און לערנען, די בעסטע אינגעל אין די גאנצע כיתה, אין די גאנצע כיתה, איווען דאו די אנדערע קינדער זענען געווען עלטער פון אים, ס'איז געווען קינדער אין זיין כיתה וואס זענען געווען זעקס יאר אלט און זיבן יאר אלט, ער איז געווען די קלענסטע אין די כיתה. און אזוי איז געווען איין חודש, חודש תשרי, חודש תשרי איז געווען ראש השנה, וויפיל טעג פון ראש השנה? צוויי, און דערנאך צום, און דערנאך איז געווען ערב, און דערנאך איז געווען און דערנאך איז געווען ערב ערב שבת און ערב סו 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 און דערנאך איז געווען סו. און דערנאך איז געווען חול המועד סוכות, און דערנאך איז געווען הושענא רבה, און דערנאך איז געווען שמיני עצרת, און דערנאך איז געווען שמחת תורה. און איין חודש תשרי איז געגאנגען חודש חשוון, און מיטאמאל אין די נעקסטע חודש, שלום בער האט געלערנט אזויפיל, ער האט שוין געענדיגט פרשת נח, שוין געענדיגט, וואס איז די נעקסטע פרשה? לך לך. און ער האט אנגעהויבן לערנען וירא. נאו, יעדער מאל ווען מען הייבט אן לערנען א נייע פרשה, יו סטארט א ניו פרשה, אלע זענען אזוי צופרידען, אבער שלום בער איז נישט געווען צופרידען, שלום בער איז געקומען צוריק פון חדר און ער האט געזאגט, מאמי איך בין געקומען צוריק פון חדר! און יעדער טאג שלום בער איז געווען אזוי צופרידען ווען ער איז געקומען צוריק פון חדר, יעדער טאג האט ער געזאגט, מאמי איך בין געקומען צוריק פון חדר, איך האב געלערנט אזויפיל תורה, איך האב געלערנט צען פסוקים מיט רשי און דאס האב איך געלערנט, אבער דעם טאג עפעס איז געווען אביסל אנדערש. שלום בער איז נישט געקומען אהיים און געזאגט אזוי פרייליך איך בין געקומען צוריק, ער האט געוויינט, און איך מיין געוויינט, און ער האט געזאגט מאמי איך בין געקומען צוריק פון חדר, אלע צוזאמען. און מאמי האט געזאגט וואס איז געשען שלום בער? און שלום בער האט נישט נאר געוויינט ער האט אסאך געוויינט יעצט, מאמי איך בין געקומען צוריק פון חדר! אלע צוזאמען. און די מאמי האט געזאגט שלום בער! שלום בער! וואס איז געשען בובעלע? מיין זיסקייט וואס איז געשען? האט עימיצער דיר געשלאגען שלום בער? ווער איז דאס געווען? איז דאס געווען יענקל שמערל דיר געשלאגען נאכאמאל? נא מאמי, יענקל שמערל האט מיר נישט געשלאגען, איך חס ושלום. מאמי! און דערנאך האט די מאמי געפרעגט ביי שלום בער, שלום בער, וואס איז געשען? האסטו געוואלט האבן אסאך קענדיס? דערפאר וויינסטו? איך וויל נישט האבן קענדיס, איך וויין נישט ווייל איך וויל האבן קענדיס. שלום בער, דו ווילסט גיין ארויס שפילן? נא מאמי, איך גלייך נישט גיין שפילן, איך גלייך בעסער לערנען תורה. סאו דו קענסט לערנען תורה, שלום בער, דו קענסט גיין לערנען תורה, און אפשר וועסטו אויפהערן, יו'ל סטאפ וויינען. ניין, איך ווייס איך האב געלערנט עפעס אין חדר. געלערנט עפעס אין חדר און דערפאר וויינסטו? וואס האסטו געלערנט אין חדר? דו מיינסט דו וויינסט נישט ווייל יענקל שמערל האט דיר געשלאגען? נא, ער האט מיר נישט געשלאגען, אקעי. דו ווילסט נישט האבן די קענדיס, און דו ווילסט נישט גיין ארויס שפילען, אבער דו וויינסט ווייל דו האסט געלערנט עפעס אין חדר? און שלום בער געזאגט, יא מאמי איך האב געלערנט עפעס אין חדר. סאו וואס איז געשען? די מאמי האט געזאגט, שלום בער, אויב דו וויינסט ווייל דו האסט געלערנט עפעס אין חדר וואס דו פארשטייסט נישט, איך מיין אז די בעסטע זאך צו טון איז צו גיין צו דיין טאטי. אקעי מאמי איך וועל גיין צו די רבי. ווער איז געווען די רבי? די רבי. ווער איז געווען די רבי? זיין טאטע. וואס איז געווען די נאמען פון די רבי? מהא מהר"ש ר' שמואל. סאו עניוועיס, שלום בער איז געגאנגען צו זיין טאטע. נאו! צו גיין צו די טאטי, מען קען נישט נאר גיין און עפענען די טיר, ס'פאראן דארטען די סעקרעטערי, די סעקרעטערי שטייט ביי די טיר, און יעדער איינער וואס וויל אריינגיין דארף מאכן אן אפוינטמענט, סאו שלום בער איז געקומען. און שלום בער האט געקענט אריינגיין whenever he wanted to אבער ער דארף בעטן רשות ביי די סעקרעטערי. סעקרעטערי'ס נאמען איז געווען ראביי גריינעם. אלע צוזאמען? ראביי גריינעם! איז שלום בער געגאנגען צו ראביי גריינעם און געזאגט צו אים, ראביי גריינעם איך וויל גיין אריין צו מיין ראביי, אנטשולדיגט מיר, ראביי גריינעם איך וויל גיין אריין צו מיין טאטי די רבי שליטא. יא, at that time he was the רבי שליטא when he was living, he called him the רבי שליטא. איך וויל אריין גיין צו מיין טאטע דער רבי שליטא. און רבי גריינעם האט געזאגט איין מינוט לאמיר זען אויב דיין טאטי איז גרייט פאר דיר איז ready for you. געעפענט די טיר און ער האט געזען אז זיין טאטע לערנט זייער שטארק תורה, ער האט געלערנט רמב"ם, און טאטע האט געזאגט okay זאל ער אריינקומען, שלום בער איז אריינגעקומען און געזאגט, טאטע, רבי, איך האב געלערנט עפעס אין חדר. טאטע, טאטע האט נישט פארשטאנען, וואס דארפסטו וויינען אויב דו האסט געלערנט עפעס אין חדר? וואס האסטו געלערנט וואס מאכט דיר וויינען אזויפיל? האט יענקל שמערל דיר געשלאגן? און שלום בער האט געזאגט, ניין טאטע, יענקל שמערל האט מיר נישט געשלאגן. האסטו געוואלט עסן אביסל candies, און ער האט געזאגט, ניין, ניין טאטע רבי, איך וויל נישט עסן קיין candy. האסטו געוואלט גיין ארויס שפילן? ניין טאטע רבי, איך וויל נישט גיין ארויס שפילן ווייל איך גלייך לערנען תורה בעסער. So וואס? פארוואס וויינסטו? ווייל איך האב געלערנט עפעס אין חדר. וואס האסטו געלערנט אין חדר? מיין זון, מיין טייערע זיסע זון, מיין זון וואס האלט די פינגער אויף די און ער האט אסאך דרך און דו גלייכסט לערנען אסאך און דו זאגסט אלעמאל ברכת און אלעמאל ווען דו קומסט אריין אין די כיתה דו נעמסט ארויס דיין און סיד און דו האסט אסאך אהבת. וואס האסטו היינט געלערנט אין חדר? טאטי, איך האב געלערנט אז השם האט זיך באוויזן צו אברהם, השם showed himself to אברהם, דאס מיינט אז אברהם האט געזען השם. נאכדעם ווען ער האט געהאט א ברית מילה, אברהם האט געזען השם, ווייל השם איז געקומען צו מאכן ביקור חולים, to visit the sick, און אברהם האט געהאט א ברית מילה. So זיין טאטע געזאגט, יא שלום בער, דאס איז אמת, אבער פארוואס וויינסטו? טאטע רבי, עס איז נישט fair, אברהם האט געוואלט זען השם, אברהם האט געזען השם, און איך וויל זען השם אויך! איך וויל אויך זען השם, און דערפאר איך וויין ווייל ס'איז נישט fair פארוואס אברהם האט געקענט זען השם און איך וויל אויך זען השם. און די טאטע די רבי explained אים שלום בער, הער זיך צו זייער גוט שלום בער, נישט וויינען. שלום בער האט אויפגעהערט וויינען, he stopped וויינען, he stopped crying. שלום בער, אברהם איז געווען א גרויסע צדיק, אברהם האט געהאט א ברית מילה ווען ער איז געווען זייער אלט, און דערפאר, that's why he was worth פאר השם צו קומען צו אברהם. פארשטייסט שלום בער? אבער דו ביסט א קליינע אינגל, דו ביסט נאר פיר יאר אלט, give yourself a little time שלום בער. און דערנאך שלום בער איז געווען צופרידען. וואס? איז געווען די מעשה. איז דאס געווען א שיינע מעשה? יא! נאו, די רבי שליטא אלעמאל האט געזאגט די מעשה. די רבי שליטא האט אלעמאל געזאגט די מעשה צו לערנען אונז אז א אינגל דארף וויינען, סאמטיימס א אינגל דארף וויינען. פארוואס דארף א אינגל וויינען? נישט ווייל ער וויל האבן אסאך קענדי! און נישט ווייל עימיצער האט אים געשלאגן, אדער נישט ווייל ער וויל גיין ארויס שפילן אסאך, פארוואס דארף ער וויינען? פאר גוטע זאכן, אזוי ווי ער האט געוואלט זען ה. און דו ווייסט וואס ס'איז געווען ביי מיר איינמאל פינף יאר צוריק, א אינגל אין מיין כיתה איינמאל געקומען צו מיר און אנגעהויבן וויינען ווייל ער האט געוואלט זען השם, און איי טאלד הים דו ווייסט וואס דו ביסט א גוטע אינגל, איי טאט יו ווער קרייאינג ווייל עימיצער האט דיר געשלאגן, אבער א אינגל דארף וויינען ווייל מען וויל לערנען מער און מער תורה דעטס וואט שוד באדער יו, און מען וויל זען השם, אדער מען קען וויינען ווייל דו ווילסט שוין אז עימיצער זאל קומען, וועמען ווילסטו זאל קומען? משיח! האט עימיצער אמאל געוויינט ווייל זיי ווילן האבן זייער שטארק משיח? וועל, מעיבי דעטס קאלד א צדיק. א צדיק וויינט ווייל ער וויל האבן זייער שטארק משיח. די וואך איז שבת שובה, און דאס איז די שבת וואס מען קען טון אסאך אסאך תשובה! א גוטע.